saddakaraṇato pubbe navavidhaṃ pubbakiccaṃ kātabbaṃ hoti. Paṇḍānasamājjanañca tathāpātipūjaraṇañca āsanopaññāpanañca pānīyaparibhojanīyūpaṭṭhapanañca chandārahānaṃ bhikkhūnaṃ chandāharaṇañca tesaññeva akatuposathānaṃ pārisuddhiyāpi āharaṇañca utukkhānañca bhikkhugaṇanā ca bhikkhunīnamovādo cāti. Tattha purimāni cattāri bhikkhūnaṃ vattaṃ jānantehi bhikkhūhi katāni pariniṭṭhitāni honti. Chandāharaṇapārisuddhiāharaṇāni pana imissaṃ abaddhasīmāyaṃ hatthapāsaṃ vicahitvā nisinnānaṃ bhikkhūnaṃ abhāvato natthi. Utukkhānaṃ nāma ettakaṃ atikkantaṃ ettakaṃ avasiṭṭhanti evaṃ utuācikkhanaṃ. Utūnīdha pana sāsane hemantagimhavassānanavassena tīṇi honti. Ayaṃ vassānotu, asmiñca utumhi satta ca uposathā ekā ca pavāraṇā. Iminā pakkhena eko uposatho sampatto, dve uposathā atikkantā, cattāro ca uposathā ekā ca pavāraṇā avasiṭṭhā. Iti evaṃ sabbehi āyasmantehi utukkhānaṃ dhāretabbaṃ. Bhikkhugaṇanā nāma imasmiṃ uposathaggē uposathatthāya sannipatitā bhikkhū ettakāti bhikkhūnaṃ gaṇanā. Imasmiṃ pana uposathaggē nava bhikkhū sampatitā honti. Dasa bhikkhū sannipatitā honti. Iti sabbehi āyasmantehi bhikkhugaṇanāpi dhāretabbā. Bhikkhunīnamovādo pana idāni tāsaṃ natthitāya natthi iti sakaraṇokāsānaṃ pubbakiccānaṃ katattā nikkaraṇokāsānaṃ pubbakiccānaṃ pakatiyā pariniṭṭhitattā. Evantaṃ navavidhaṃ pubbakiccaṃ pariniṭṭhitaṃ hoti. Niṭṭhite ca pubbakicce seso divaso cātuddasī paṇṇarasī sāmakī na maññataro yathā ca uposatho cātuddaso. Yāvatikā ca bhikkhū kammappattā saṅghuposathārahā cattāro vā tato vā atirekā pakatattā pārājikaṃ anāpannā saṅghena vā anukkhittā. Te ca kho hatthapāsaṃ avicahitvā ekasīmāyaṃ ṭhitā. Tesañca vikālabhojanādivasena vatthusabhāgāpattiyo ce na vijjanti. Tesañca hatthapāse hatthapāsato bahikaraṇāvasena vācetabbo koci vacanīyapuggalo ce natthi. Evantaṃ uposathakammaṃ imehi catūhi lakkhaṇehi saṅgahitaṃ pattakallaṃ nāma hoti kātuññuttarūpaṃ. Uposathakammassa pattakallattaṃ viditvā idāni kariyamāno uposatho saṅghena anumānetabbo. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Suṇātu me bhante saṅgho, acuposatho cātuddaso. Yadi saṅghassa pattakallaṃ, saṅgho uposathaṃ kareyya pātimokkhaṃ uddiseyya. Kiṃ saṅghassa pubbakiccaṃ? Pārisuddhiṃ āyasmanto ārocetha, pātimokkhaṃ uddisissāmi. Taṃ sabbeva santā sādhukaṃ suṇoma manasikaroma. Yassa siyā āpatti, so āvikareyya. Asantiyā āpattiyā tuṇhī bhavitabbaṃ. Tuṇhībhāvena kho panāyasmante parisuddhāti vedissāmi. Yathā kho pana paccekapuṭṭhassa veyyākaraṇaṃ hoti, evamevaṃ evarūpāya parisāya yāvatatiyaṃ anusāvitaṃ hoti. Yo pana bhikkhu yāvatatiyaṃ anusāviyamāne saramāno santiṃ āpattiṃ nāvikareyya, sampajānamusāvādassa hoti. Sampajānamusāvādo kho panāyasmanto antarāyiko dhammo vutto bhagavatā. Tasmā saramānena bhikkhunā pannena visuddhāpekkhena santī āpatti āvikātabbā, āvikatā hissa phāsu hoti. Tatrime cattāro pārājikā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Yo pana bhikkhu bhikkhūnaṃ sikkhāsājīvasamāpanno sikkhaṃ apaccakkāya dubbaleyaṃ anāvukatvā methunaṃ dhammaṃ pariseveyya, antamaso tiracchānagatāyapi, pārājiko hoti asaṃvāso. Yo pana bhikkhu gāmā vā araññā vā adinnaṃ seyyathāsanaṃ adiyeyya, yathārūpe adinnādāne rājāno coraṃ gahetvā haneyyuṃ vā bandheyyuṃ vā pabbājeyyuṃ vā, corosi bālosi bullahosi thenosīti, tathārūpaṃ bhikkhu adinnaṃ ādiyamāno, ayampi pārājiko hoti asaṃvāso. Yo pana bhikkhu sañcicca paṇḍusāvikāhaṃ jīvitā voropeyya, satthahārakaṃ vā sapariyeseyya, maraṇavaṇṇaṃ vā saṃvaṇṇeyya, maraṇāya vā samādapeyya, ambho purisa, kiṃ tuyhiminā pāpakena dujjīvitena, bhaddante jīvitā seyyoti, iti cittamano cittasaṅkappo anekapariyāyena maraṇavaṇṇaṃ vā saṃvaṇṇeyya, maraṇāya vā samādapeyya, ayampi pārājiko hoti asaṃvāso. Yo pana bhikkhu anabhijānaṃ uttarimanussadhammaṃ anūpanāyikaṃ alamariyañāṇadassanaṃ samudācareyya, iti jānāmi, iti passāmīti, tato aparena samayena samanuggāhiyamāno vā asamanuggāhiyamāno vā āpanno visuddhāpekkho evaṃ vadeyya, ajānamevaṃ āvuso avacaṃ jānāmi, apassaṃ passāmi, tucchaṃ musā vilapinti, aññatra adhimānā, ayampi pārājiko hoti asaṃvāso. Uddiṭṭhā kho āyasmanto cattāro pārājikā dhammā, yesaṃ bhikkhu aññataraṃ vā aññataraṃ vā āpajjitvā na labhati bhikkhūhi saddhiṃ saṃvāsaṃ, yathā pure tathā pacchā, pārājiko hoti asaṃvāso. Tatthāyasmante pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Ime kho panāyasmanto terasa saṅghā disesa dhammā uddesaṃ āgacchanti. Sañcetanikā sukkavisaṭṭhi aññatra supinantā saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu ādinno vipariṇatena cittena mātugāmena saddhiṃ kāyasaṃsaggaṃ samāpajjeyya, hatthaggāhaṃ vā veṇigāhaṃ vā aññatarassa vā aññatarassa vā aṅgassa parāmasanaṃ, saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu ādinno vipariṇatena cittena mātugāmaṃ duṭṭhullāhi vācāhi obhāseyya, yathātaṃ yuvā yuvatiṃ methunūpasañhitāhi, saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu ādinno vipariṇatena cittena mātugāmassa santike attakāmapāricariyāya vaṇṇaṃ bhāseyya, etadaggaṃ bhagini pāricariyānaṃ yamādissaṃ sīlavantaṃ kalyāṇadhammaṃ brahmacāriṃ etena dhammena paricareyyāti methunūpasañhitena, saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu sañcarittaṃ samāpajjeyya, itthiyā vā purisamati purisassa vā itthīmatiṃ cāyatane vā cāyatane vā antamaso taṃ gaṇikāyāpi, saṅghādiseso. Saññācikāya pana bhikkhunā kuṭiṃ kārayamānena assāmikaṃ attuddesaṃ pamāṇikā kāretabbā, tatridaṃ pamāṇaṃ: dīghaso 12 vidatthiyo sugatavidatthiyā tiriyañcatantarā bhikkhū abhinetabbā vatthudesanāya. Tehi bhikkhūhi vatthuṃ desetabbaṃ anārambhaṃ saparikkamanaṃ. Sārambhe ce bhikkhu vatthusmiṃ aparikkamane saññācikāya kuṭiṃ kāreyya, bhikkhū vā anabhineyya vatthudesanāya pamāṇaṃ vā atikkāmeyya, saṅghādiseso. Mahallakaṃ pana bhikkhunā vihāraṃ kārayamānena sassāmikaṃ attuddesaṃ bhikkhū abhinetabbā vatthudesanāya. Tehi bhikkhūhi vatthuṃ desetabbaṃ anārambhaṃ saparikkamanaṃ. Sārambhe ce bhikkhu vatthusmiṃ aparikkamane mahallakaṃ vihāraṃ kāreyya, bhikkhū vā anabhineyya vatthudesanāya, saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ duṭṭho doso appatīto amūlakena pārājikena dhammena anuddhaṃseyya, appeva nāma naṃ imamhā brahmacariyā cāveyyāti, tato aparena samayena samanuggāhiyamāno vā asamanuggāhiyamāno vā amūlakañceva taṃ adhikaraṇaṃ hoti, bhikkhu ca dosaṃ patiṭṭhāti, saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ duṭṭho doso appatīto aññabhāgiyassa adhikaraṇassa kiñcitesaṃ lesamattaṃ upādāya pārājikena dhammena anuddhaṃseyya, appeva nāma naṃ imamhā brahmacariyā cāveyyāti, tato aparena samayena samanuggāhiyamāno vā asamanuggāhiyamāno vā aññabhāgiyañceva taṃ adhikaraṇaṃ hoti, koci teso lesamatto upādinno, bhikkhu ca dosaṃ patiṭṭhāti, saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu samaggassa saṅghassa bhedāya parakkameyya bhedanasaṃvattatikaṃ vā adhikaraṇaṃ samādāya paggayha piṭṭheyya, so bhikkhu bhikkhūheva anasāvacaniyo. Mā āyasmā samaggassa saṅghassa bhedāya parakkami bhedanasaṃvattatikaṃ vā adhikaraṇaṃ samādāya paggayha aṭṭhāsi. Sametāyasmā saṅghena, samaggo hi saṅgho sammodamāno avivadamāno etuddeso phāsu viharatīti. Evañca so bhikkhu bhikkhūhi vuccamāno tatheva paggaṇheyya, so bhikkhu bhikkhūhi yāvatatiyaṃ samanupassitabbo tassa paṭinissaggāya. Yāvatatiyañce samanupassiyamāno taṃ paṭinissacceyya, iccetaṃ kusalaṃ, no ce paṭinissacceyya, saṅghādiseso. Tasseva kho pana bhikkhussa bhikkhū honti anuvattakā vakkavādakā eko vā dve vā tayo vā, te evaṃ vadeyyuṃ: Mā āyasmanto etaṃ bhikkhuṃ kiñci āvajjuṭṭha, dhammavādī ceso bhikkhu, vinayavādī ceso bhikkhu, amhākañce so bhikkhu chandañca ruciñca ādāya voharati, jānāti no bhāsati, amhākampetaṃ khamatīti. Te bhikkhū bhikkhūhi evamasuvacanīyā: Mā āyasmanto evaṃ āvajjuṭṭha, na ceso bhikkhu dhammavādī, na ceso bhikkhu vinayavādī. Mā āyasmantānampi saṅghabhedo rucittha, sametāyasmantānaṃ saṅghena, samaggo hi saṅgho sammodamāno avivadamāno ekuddeso phāsu viharatīti. Evañca te bhikkhū bhikkhūhi vuccamānā tatheva paggaṇheyyuṃ. Te bhikkhū bhikkhūhi yāvatatiyaṃ samanupassitabbā tassa paṭinissaggāya. Yāvatatiyañce samanupassiyamānaṃ taṃ paṭinissacceyuṃ, iccetaṃ kusalaṃ, no ce paṭinissacceyuṃ, saṅghādiseso. Bhikkhu paneva dubbacajātiko hoti uddesapariyāpannesu sikkhāpadesu bhikkhūhi sahadhammikaṃ vuccamāno attānaṃ avacanīyaṃ karoti: Mā maṃ āyasmanto kiñci āvajjuṭṭha, kalyāṇaṃ vā pāpakaṃ vā, ahampāyasmante na kiñci vakkhāmi kalyāṇaṃ vā pāpakaṃ vā, viramathāyasmanto mama vacanāyāti. So bhikkhu bhikkhūhi evamāsavacanīyo: Mā āyasmā attānaṃ avacanīyaṃ akāsi, vacanīyameva āyasmā attānaṃ karotu, āyasmāpi bhikkhū vadetu sahadhammena, bhikkhūpi āyasmantaṃ vakkhanti sahadhammena, evaṃ saṃvaḍḍhā tassa bhagavato parisā yadidaṃ aññamaññavacanena aññamaññavuṭṭhāpanenāti. Evañca so bhikkhu bhikkhūhi vuccamāno tatheva paggaṇheyya, so bhikkhu bhikkhūhi yāvatatiyaṃ samanupassitabbo tassa paṭinissaggāya. Yāvatatiyañce samanupassiyamāno taṃ paṭinissacceyya, iccetaṃ kusalaṃ, no ce paṭinissacceyya, saṅghādiseso. Bhikkhu paneva aññataraṃ gāmaṃ vā nigamaṃ vā upanissāya viharati kuladūsako pāpasamācāro, tassa kho pāpakā samācārā dissanti ceva suyyanti ca, kulāni ca tena duṭṭhāni dissanti ceva suyyanti ca. So bhikkhu bhikkhūhi evamāsavacanīyo: Āyasmā kho kuladūsako pāpasamācāro, āyasmato kho pāpakā samācārā dissanti ceva suyyanti ca, kulāni cāyasmatā duṭṭhāni dissanti ceva suyyanti ca. Paṭhamasāyasmā imamhā āvāsā alante, ittha vāsenāti. Evañca so bhikkhu bhikkhūhi vuccamāno te bhikkhū evaṃ vadeyya: Chandagāmino ca bhikkhū, dosagāmino ca bhikkhū, mohagāmino ca bhikkhū, bhayagāmino ca bhikkhū tādisie kāya āpattiyā ekaccaṃ pabbājenti, ekaccaṃ na pabbājentīti. So bhikkhu bhikkhūhi evamāsavacanīyo: Mā āyasmā evaṃ āvacca, na ca bhikkhū chandagāmino, na ca bhikkhū dosagāmino, na ca bhikkhū mohagāmino, na ca bhikkhū bhayagāmino. Āyasmā kho kuladūsako pāpasamācāro, āyasmato kho pāpakā samācārā dissanti ceva suyyanti ca, kulāni cāyasmatā duṭṭhāni dissanti ceva suyyanti ca. Paṭhamasāyasmā imamhā āvāsā alante, ittha vāsenāti. Evañca so bhikkhu bhikkhūhi vuccamāno tatheva paggaṇheyya, so bhikkhu bhikkhūhi yāvatatiyaṃ samanupassitabbo tassa paṭinissaggāya. Yāvatatiyañce samanupassiyamāno taṃ paṭinissacceyya, iccetaṃ kusalaṃ, no ce paṭinissacceyya, saṅghādiseso. Uddiṭṭhā kho āyasmanto terasa saṅghādisesā dhammā, nava paṭhamāpattikā, cattāro yāvatatiyakā. Yesaṃ bhikkhu aññataraṃ vā aññataraṃ vā āpajjitvā yāvatihaṃ jānaṃ paṭicchādeti, tāvatihaṃ tena bhikkhunā akāmā parivatthabbaṃ. Parivutthaparivāsena bhikkhunā uttariṃ chārattaṃ bhikkhumānattāya paṭipajjitabbaṃ. Chinnamānato bhikkhu yattha siyā vīsatigaṇo bhikkhusaṅgho, tattha so bhikkhu abbhetabbo, ekenapi ce ūno vīsatigaṇo bhikkhusaṅgho taṃ bhikkhuṃ abbheyya, so ca bhikkhu anabbhito, te ca bhikkhū kālena ayaṃ tattha sāmīci. Tatthāyasmante pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhīvametaṃ dhārayāmi. Ime kho panāyasmanto dve aniyatā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Yo pana bhikkhu mātukāmena saddhiṃ eko ekāya raho paṭicchanne āsane alaṅkammaniye nisajjaṃ kappeyya, kāmenaṃ saddheyya vacasā upāsakā disvā tiṇṇaṃ dhammānaṃ aññatarena vadeyya, pārājikena vā saṅghādisesena vā pācittiyena vā nisajjaṃ bhikkhu paṭijānamāno tiṇṇaṃ dhammānaṃ aññatarena kāretabbo, pārājikena vā saṅghādisesena vā pācittiyena vā, yena vā sā saddheyya vacasā upāsakā vadeyya, tena so bhikkhu kāretabbo, ayaṃ dhammo aniyato. Na heva kho pana paṭicchannaṃ āsanaṃ hoti nālaṅkammaniyaṃ, alañca kho hoti mātukāmaṃ duṭṭhullāhi vācāhi obhāsituṃ. Yo pana bhikkhu tathārūpe āsane mātukāmena saddhiṃ eko ekāya raho nisajjaṃ kappeyya, kāmenaṃ saddheyya vacasā upāsakā disvā dvinnaṃ dhammānaṃ aññatarena vadeyya, saṅghādisesena vā pācittiyena vā nisajjaṃ bhikkhu paṭijānamāno dvinnaṃ dhammānaṃ aññatarena kāretabbo, saṅghādisesena vā pācittiyena vā, yena vā sā saddheyya vacasā upāsikā vadeyya, tena so bhikkhu kāretabbo, ayampi dhammo aniyato. Uddiṭṭhā kho āyasmanto dve aniyatā dhammā. Tatthāyasmante pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhīvametaṃ dhārayāmi. Ime kho panāyasmanto tiṃsa nissaggiyā pācittiyā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Niddhitacīvarasmiṃ bhikkhunā ubbhatasmiṃ kaṭhine dasāhaparamaṃ atirekacīvaraṃ dhāretabbaṃ, taṃ atikkāmayato nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Niddhitacīvarasmiṃ bhikkhunā ubbhatasmiṃ kaṭhine ekarattampi ce bhikkhu ticīvarena vippavaseyya, aññatra bhikkhusammatiyā, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Niddhitacīvarasmiṃ bhikkhunā ubbhatasmiṃ kaṭhine bhikkhuno paneva akālacīvaraṃ uppajjeyya, ākaṅkhamānena bhikkhunā paṭiggahetabbaṃ, paṭiggahetvā khippameva kāretabbaṃ, no cassa pāripūriyā saparamantena bhikkhunā taṃ cīvaraṃ nikkhipitabbaṃ, ūnassa pāripūriyā satiyā paccāsāya, so ce cullīnaṃ nikkhipeyya satiyāpi paccāsāya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā purāṇacīvaraṃ dhovāpeyya vā racchāpeyya vā ākoṭāpeyya vā, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā hatthato cīvaraṃ paṭiggaṇheyya aññatra pārivattakā, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātakaṅkhapaṭiṃ vā appaṭāniṃ vā cīvaraṃ viññāpeyya aññatra samayā, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo: acchinnacīvaro vā hoti bhikkhu naṭṭhacīvaro vā, ayaṃ tattha samayo. Tañce aññātako kahapati vā kahapatānī vā bahūhi cīvarehi abhihaṭṭhuṃ pavāreyya, santaruttaraparamantena bhikkhunā tato cīvaraṃ sāditabbaṃ, tato ce cullīnaṃ sādiyeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuṃ paneva uddissa aññātakassa kahapatissa vā kahapatāniyā vā cīvaracetappanaṃ upakkhaṭaṃ hoti. Iminā cīvaracetappanena cīvaraṃ cetapitvā idaṃ nāmaṃ bhikkhuṃ cīvarena acchādessāmīti. Tatra ce so bhikkhu pubbe pavārito upasaṅkamitvā cīvare vikappaṃ āpajjeyya, sādhu vata maṃ āyasmā iminā cīvaracetappanena evarūpaṃ vā evarūpaṃ vā cīvaraṃ cetapitvā acchādehīti, kalyāṇo kameyya taṃ upādāya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuṃ paneva uddissa ubhinnaṃ aññātakānaṃ kahapatīnaṃ vā kahapatānīnaṃ vā paccekacīvaracetappanā upakkhaṭā honti. Imehi bhayaṃ paccekacīvaracetappanehi paccekacīvarāni cetapitvā ajjano maṃ bhikkhuṃ cīvarehi acchādessāmāti. Tatra ce so bhikkhu pubbe pavārito upasaṅkamitvā cīvare vikappaṃ āpajjeyya, sādhu vata maṃ āyasmanto imehi paccekacīvaracetappanehi evarūpaṃ vā evarūpaṃ vā cīvaraṃ cetapitvā acchādetha ubho vā santā ekenāti, kalyāṇo kameyya taṃ upādāya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuṃ paneva uddissa rājā vā rājabhoggo vā brāhmaṇo vā gahapatiko vā dūtena cīvaracetappanaṃ pahiṇeyya. Iminā cīvaracetappanena cīvaraṃ cetapitvā itthannāmaṃ bhikkhuṃ cīvarena acchādehīti. So ce dūto taṃ bhikkhuṃ upasaṅkamitvā evaṃ vadeyya: Idaṃ kho bhante āyasmantaṃ uddissa cīvaracetappanaṃ ābhataṃ paṭiggaṇhātu āyasmā cīvaracetappananti. Tena bhikkhunā so dūto evamassa vacanīyo: Na kho mayaṃ āvuso cīvaracetappanaṃ paṭiggaṇhāma, cīvarañca kho mayaṃ paṭiggaṇhāma kālena kappiyanti. So ce dūto taṃ bhikkhuṃ evaṃ vadeyya: Atthi panāyasmato koci veyyāvaccakaroti. Cīvaratthikena bhikkhave bhikkhunā veyyāvaccakaroti niddisitvā vārāmiko vā upāsako vā: Eso kho āvuso bhikkhūnaṃ veyyāvaccakaroti. So ce dūto taṃ veyyāvaccakaraṃ saññāpitvā taṃ bhikkhuṃ upasaṅkamitvā evaṃ vadeyya: Yaṃ kho bhante āyasmā veyyāvaccakaraṃ niddisi saññatto so mayā upasaṅkamatu āyasmā kālena cīvarena taṃ acchādessatīti. Cīvaratthikena bhikkhave bhikkhunā veyyāvaccakaro upasaṅkamitvā dvittikkhattuṃ codetabbo sāretabbo: Attho me āvuso cīvarenāti. Dvittikkhattuṃ codayamāno sārayamāno taṃ cīvaraṃ abhinipphādeyya. Iccetaṃ kusalaṃ no ce abhinipphādeyya, catukkhattuṃ pañcakkhattuṃ chakkhattuṃ paramaṃ tuṇhībhūtena uddissa ṭhātabbaṃ. Catukkhattuṃ pañcakkhattuṃ chakkhattuṃ paramaṃ tuṇhībhūto uddissa tiṭṭhamāno taṃ cīvaraṃ abhinipphādeyya. Iccetaṃ kusalaṃ no ce abhinipphādeyya, tato ce uttariṃ vāyamamāno taṃ cīvaraṃ abhinipphādeyya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. No ce abhinipphādeyya, yadassa cīvaracetappanaṃ ābhataṃ tattha sāmaṃ vā kantabbaṃ dūto vā pāhetabbo: Yaṃ kho tumhe āyasmanto bhikkhuṃ uddissa cīvaracetappanaṃ pahiṇittha, na taṃ tassa bhikkhuno kiñci atthaṃ anubhoti. Yuñjantāyasmanto sakaṃ mā vo sakaṃ vinassīti. Ayaṃ tattha sāmīci. Cīvaravaggo paṭhamo. Yo pana bhikkhu kosiyā Yo pana bhikkhu kosiyamissakaṃ santhataṃ kārāpeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu suddhakāḷakānaṃ eḷakalomānaṃ santhataṃ kārāpeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Navaṃ pana bhikkhunā santhataṃ kārayamānena dvepakārasuddhakāḷakānaṃ eḷakalomānaṃ ādātabbā tatiyaṃ odātānaṃ catutthaṃ gocariyānaṃ. Anādā ce bhikkhu dvepāke suddhakāḷakānaṃ eḷakalomānaṃ tatiyaṃ odātānaṃ catutthaṃ gocariyānaṃ navaṃ santhataṃ kārāpeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Navaṃ pana bhikkhunā santhataṃ kārāpetvā chabbasāni dhāretabbaṃ, orena ce channaṃ vasānantaṃ santhataṃ vissajjetvā vā avisajjetvā vā aññaṃ navaṃ santhataṃ kārāpeyya, aññatra bhikkhusammatiyā, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Nisīdanasanthataṃ pana bhikkhunā kārayamānena purāṇasanthatassa sāmantā sugatavidatthi ādātabbā dubbaṇṇakaraṇāya. Anādā ce bhikkhu purāṇasanthatassa sāmantā sugatavidatthiṃ navaṃ nisīdanasanthataṃ kārāpeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuno paneva aṭṭhānamaggappaṭipannassa eḷakalomāni uppajjeyyuṃ, ākaṅkhamānena bhikkhunā paṭiggahetabbāni, paṭiggahetvā tiyojanaparamaṃ sahatthā hāretabbāni asante hārake. Tato ce uttariṃ hareyya asantepi hārake, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā eḷakalomāni dhovāpeyya vā rajāpeyya vā vijjāpeyya vā, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jātarūparajataṃ uggaṇheyya vā upanikkhittaṃ vā sādiyeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu nānappakārakaṃ karūpiyāsaṃvohāraṃ samāpajjeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu nānappakārakaṃ kāyavikkayaṃ samāpajjeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Kosiyavaggo dutiyo. Dasāhaparamaṃ atirekapatto dhāretabbo, taṃ atikkāmayato nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu ūnapaccabandhanena pattena aññaṃ navaṃ pattaṃ cetāpeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Tena bhikkhunā so patto bhikkhuparisāya pattapariyanto, so ca tassa bhikkhuno padātabbo, ayante bhikkhu patto yāva bhedanāya sāretabboti, ayaṃ tattha sāmīci. Yāni kho pana tāni gilānānaṃ bhikkhūnaṃ paṭisāyanīyāni bhesajjāni, seyyathīdaṃ: sappi navanītaṃ telaṃ madhu phāṇitaṃ, tāni paṭiggahetvā sattāhaparamaṃ sannidhikārakaṃ paribhuñjitabbāni, taṃ atikkāmayato nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Māsoseso gimhānanti bhikkhunā vassikasāṭikacīvaraṃ pariyesitabbaṃ, orenatthā māsoseso gimhānanti katvā nivāsetabbaṃ, orena ce māsoseso gimhānanti vassikasāṭikacīvaraṃ pariyeseyya, Pūreṇatthamāso seso gimhānampi katvā nivāseyya vesabhiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa sāmaṃcīvaraṃ datvā kupito anattamano acchindeyya vā acchindāpeyya vā, nisabhiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu sāmaṃ suttaṃ viññāpetvā tatvāyehi cīvaraṃ vā yāpeyya, nisabhiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuṃ paneva uddissa aññātako kahapati vā kahapatānī vā tatvāyehi cīvaraṃ vā yāpeyya. Tatra ce so bhikkhu pubbe pavārito tatvāye upasaṅkamitvā cīvare vikkhāpanaṃ paccareyya, idaṃ kho āvuso cīvaraṃ maṃ uddissa viyyati, āyatañca karotha vitthatañca acchitañca suvītañca suppavāyitañca suvilekhitañca suvitakkitañca karotha, appeva nāma mayampi āyasmantaṃ maṃ itihidaṃ anupādājeyyāmāti. Evañca so bhikkhu vatvā kiñcimattaṃ anupādājeyya, antamaso piṇḍapātamattampi, nisabhiyaṃ pācittiyaṃ. Dasāhānā kataṃ kattikatemāsi punnamaṃ bhikkhunā paneva accekacīvaraṃ uppajjeyya, accekaṃ maññamānena bhikkhunā paṭiggahetabbaṃ, paṭiggahetvā yāva cīvarakārasamayaṃ nikkhipitabbaṃ, tato ce uttariṃ nikkhipeyya, nisabhiyaṃ pācittiyaṃ. Yāni kho pana tāni ārañña, upavāsaṃ kho pana kattikapunnamaṃ, yāni kho pana tāni āraññakāni senāsanāni sāsaṅkasammatāni sappaṭibhayāni, tathārūpesu bhikkhu senāsanesu viharanto ākaṅkhamāno tiṇṇaṃ cīvarānaṃ aññataraṃ cīvaraṃ antaraghare nikkhipeyya, siyā ca tassa bhikkhuno kocideva paccayo tena cīvarena vippavāsāya, chārattaparamantena bhikkhunā tena cīvarena vippavasitabbaṃ, tato ce turiṃ vippavaseyya aññatra bhikkhusammatiyā, nisabhiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ saṅghikaṃ lābhaṃ pariṇataṃ attano pariṇāmeyya, nisabhiyaṃ pācittiyaṃ. Pattavaggo tatiyo. Uddiṭṭhā kho āyasmanto tiṃsa nissaggiyā pācittiyā dhammā. Tatthāyasmante pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Ime kho panāyasmanto dvenavuti pācittiyā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Sampajānamusāvāde pācittiyaṃ. Omasavāde pācittiyaṃ. Bhikkhupesuññe pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu anupasampannaṃ padaso dhammaṃ vāceyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu anupasampannena uttaridvirattatirattaṃ sahaseyyaṃ kappeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mātukāmena sahaseyyaṃ kappeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mātukāmassa uttarichappañca vācāhi dhammaṃ deseyya, aññatra viññunā purisaviggahena, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu anupasampannassa uttarimanussadhammaṃ āroceyya, bhūtasmiṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa duṭṭhullaṃ āpattiṃ anupasampannassa āroceyya, aññatra bhikkhusammatiyā, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu paṭhaviṃ khaṇeyya vā khaṇāpeyya vā, pācittiyaṃ. Musāvādavaggo paṭhamo. Bhūtakāmapaṭṭhapayattāya pācittiyaṃ. Aññavādake vihesake pācittiyaṃ. Ujjhāpanake gilānake pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghikaṃ mañcaṃ vā pīṭhaṃ vā bhisiṃ vā kocchaṃ vā ajjhokāse santharitvā vā santharāpetvā vā taṃ pakkāmanto neva uddhareyya na uddharāpeyya, anāpucchaṃ vā gaccheyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghike vihāre seyyaṃ santharitvā vā santharāpetvā vā taṃ pakkāmanto neva uddhareyya na uddharāpeyya, anāpucchaṃ vā gaccheyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghike vihāre jānaṃ pubbūpagataṃ bhikkhuṃ anupakkacca seyyaṃ kappeyya, yassa sambādho bhavissati, so pakkāmissatīti, etadeva paccayaṃ karitvā anaññaṃ, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ kupito anattamano saṅghikā vihārā nikkaḍḍheyya vā nikkaḍḍhāpeyya vā, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghike vihāre uparivehāsakuṭiyā āhaccapadakaṃ mañcaṃ vā pīṭhaṃ vā abhinisīdeyya vā abhinipajjeyya vā, pācittiyaṃ. Mahallakaṃ pana bhikkhunā vihāraṃ kārayamānena yāva dvārakosā atthaladdhapanāya ālokasandhiparikammāya dvitticcadarassapariyāyaṃ appaharite ṭhitena adhiṭṭhātabbaṃ, tato ce turiṃ appaharitepi ṭhito adhiṭṭhaheyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ sappāṇakaṃ udakaṃ tiṇaṃ vā mattikaṃ vā siñceyya vā siñcāpeyya vā, pācittiyaṃ. Bhūtakāmavaggo dutiyo. Yo pana bhikkhu asammato bhikkhuniyo ovadeyya, pācittiyaṃ. Sammatopi ce bhikkhu atthaṅgate suriye bhikkhuniyo ovadeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhunūpassayaṃ upasaṅkamitvā bhikkhuniyo ovadeyya aññatra samayā, pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo gilānā hoti bhikkhunī, ayaṃ tattha samayo. Yo pana bhikkhu evaṃ vadeyya: Āmisahetu bhikkhubhikkhuniyo odantīti, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā cīvaraṃ dadeyya aññatra pārivātakā, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā cīvaraṃ sibeyya vā sibāpeyya vā, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuniyā saddhiṃ saṃvidhāya ekaṭhānamakkaṃ paṭipajjeyya antamaso gāmantarampi aññatra samayā, pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo satthagamanīyo hoti, maggo sā saṅghasammato sappaṭibhayo, ayaṃ tattha samayo. Yo pana bhikkhu bhikkhuniyā saddhiṃ saṃvidhāya ekaṃ nāvaṃ adhirūheyya uttakāminiṃ vā adhokāminiṃ vā aññatra tiriyantaranāya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ bhikkhunīparipācitaṃ piṇḍapātaṃ bhuñjeyya aññatra pubbe girisamārabhā, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuniyā saddhiṃ eko ekāya raho nisajjaṃ kappeyya, pācittiyaṃ. Ovādavaggo tatiyo. Agilānena bhikkhunā eko vassapiṇḍo bhuñjitabbo, tato ce uttariṃ bhuñjeyya, pācittiyaṃ. Gaṇabhojane aññatra samayā, pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo gilānasamayo cīvaradānasamayo cīvarakārasamayo addhānagamanasamayo nāvādhirūhanasamayo mahāsamayo samaṇabhattasamayo, ayaṃ tattha samayo. Paramparabhojane aññatra samayā, pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo gilānasamayo cīvaradānasamayo cīvarakārasamayo, ayaṃ tattha samayo. Bhikkhuṃ panevaṃ ukuhuraṃ upākataṃ pūvehi vā manthehi vā abhiyatthum pavāreyya, ākaṅkhamānena bhikkhunā dvittipattapūrā paṭiggahetabbā, tato ce uttariṃ paṭiggaṇheyya, pācittiyaṃ. Dvittipattapūre paṭiggahetvā tato nīharitvā bhikkhūhi saddhiṃ saṃvidhāpitabbaṃ, ayaṃ tattha sāmīci. Yo pana bhikkhu bhuttāvī pavārito anatirittaṃ khālinī vā bhojanī vā khādeyya vā bhuñjeyya vā, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ bhuttāviṃ pavāritaṃ anatirittena khālinīyena vā bhojanīyena vā abhiyatthum pavāreyya, handa bhikkhu khāda vā bhuñja vāti, jānaṃ āsādanāpekkho, bhuttasmiṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu vikāle khālinī vā bhojanī vā khādeyya vā bhuñjeyya vā, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu sannidhikārakaṃ khālinī vā bhojanī vā khādeyya vā bhuñjeyya vā, pācittiyaṃ. Yāni kho pana tāni paṇītabhojanāni, seyyathīdaṃ: sappinavāditaṃ telaṃ madhupāditaṃ maccho maṃsaṃ khīraṃ dadhi. Yo pana bhikkhu evarūpāni paṇītabhojanāni agilāno attano atthāya viññāpetvā bhuñjeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu adinnaṃ mukhadvāraṃ āhāraṃ āhareyya aññatra udakadantaponā, pācittiyaṃ. Bhojanavaggo catuttho. Yo pana bhikkhu acelakassa vā paribbājakassa vā paribbājikāya vā sahatthā khālinī vā bhojanīyaṃ vā dadeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ evaṃ vadeyya: Ehāvuso gāmaṃ vā nigamaṃ vā piṇḍāya pavisissāmāti, tassa dāpetvā vā adāpetvā vā uyyojeyya, kacchāvuso na me tayā saddhiṃ kathā vā nisajjā vā phāsu hoti, ekakassa me kathā vā nisajjā vā phāsu hotīti, etadeva paccayaṃ karitvā anaññaṃ, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu sabhojane kule anupagacca nisajjaṃ kappeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mātugāmena saddhiṃ raho paṭicchanne āsane nisajjaṃ kappeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mātugāmena saddhiṃ eko ekāya raho nisajjaṃ kappeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu nimantito sabhatto samāno santaṃ bhikkhuṃ anāpucchā pure bhattaṃ vā pacchā bhattaṃ vā kulesu cārittaṃ āpajjeyya aññatra samayā, pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo cīvaradānasamayo cīvarakārasamayo, ayaṃ tattha samayo. Agilānena bhikkhunā cātumāsapaccayapavāraṇā sāditabbā aññatra punappavāraṇāya aññatra niccapavāraṇāya, tato ce uttariṃ sādiyeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu uyyuttaṃ senaṃ dassanāya gaccheyya aññatra tathārūpapaccayā, pācittiyaṃ. Siyā ca tassa bhikkhuno kocideva paccayo senaṃ gamanāya, dvirattatirattaṃ tena bhikkhunā senayā vasitabbaṃ, tato ce uttariṃ vaseyya, pācittiyaṃ. Dvirattatirattañce bhikkhu senayā vasamāno uyyodhikaṃ vā balakaṃ vā senāpayūhaṃ vā anīkadassanaṃ vā gaccheyya, pācittiyaṃ. Acelakavaggo pañcamo. Surāmerayapāne pācittiyaṃ. Aṅgulipatodake pācittiyaṃ. Udake hassadhamme pācittiyaṃ. Anādariye pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ bhiksāpeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu agilāno vīsivanapekkho jotiṃ samādaheyya vā samādahāpeyya vā aññatra tathārūpapaccayā, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu odānaṭṭhamāsaṃ nahāyeyya, aññatra samayāpācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo: diyaḍḍho māso seso gimhānanti. Vassānassa paṭhamo māso. Iccete aḍḍhateyyā māsā: uṇhasamayo, parigāhasamayo, gilānasamayo, kammasamayo, addhānagamanasamayo, vātavuṭṭhisamayo, ayaṃ tattha samayo. Navaṃ pana bhikkhunā cīvaralābhena tiṇṇaṃ duppaṇṇakaraṇāyaṃ aññataraṃ duppaṇṇakaraṇaṃ ādātabbaṃ, nīlaṃ vā kadamaṃ vā kāḷasamaṃ vā. Anādā ce bhikkhu tiṇṇaṃ duppaṇṇakaraṇānaṃ aññataraṃ duppaṇṇakaraṇaṃ navaṃ cīvaraṃ paribhuñjeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa vā bhikkhuniyā vā sikkhamānāya vā sāmaṇerassa vā sāmaṇeriyā vā samaṃ cīvaraṃ vikappetvā apaccuddhārakaṃ paribhuñjeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa pattaṃ vā cīvaraṃ vā nisīdanaṃ vā sūcikaraṃ vā kāyabandhanaṃ vā apanidheyya vā apanidhāpeyya vā, antamaso hassāpekkhopi, pācittiyaṃ. Surāpānavaggo chaṭṭho. Yo pana bhikkhu sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ sapāṇakaṃ udakaṃ paribhuñjeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ yathādhammaṃ dvihatthādhikaraṇaṃ punakammayya ukkoṭeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa jānaṃ duṭṭhullaṃ āpattiṃ paṭicchādeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ ūnavīsativassaṃ puggalaṃ upasampādeyya, so ca puggalo anupasampanno, te ca bhikkhū kāreyyaha, idaṃ tasmiṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ theyyasaddhena saddhiṃ saṃvidhāya ekaddhānamaggaṃ paṭipajjeyya, antamaso gāmantarampi, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mātugāmena saddhiṃ saṃvidhāya ekaddhānamaggaṃ paṭipajjeyya, antamaso gāmantarampi, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu evaṃ vadeyya: Tathāhaṃ bhagavatā dhammaṃ desitaṃ ājānāmi, yathā yeme antarāyikā dhammā vuttā bhagavatā, te paṭisevato nālaṃ antarāyāyāti. So bhikkhu bhikkhūyevamassa vācanayo mā āyasmā evaṃ avaca, mā bhagavantaṃ appacikkhī, na hi sādhu bhagavato appaghātaṃ, na hi bhagavā evaṃ vadeyya, anekapariyāyena āvuso antarāyikā dhammā vuttā bhagavatā, alañca pana te paṭisevato antarāyāyāti. Evañca so bhikkhu bhikkhūhi vuccamāno tatheva paggaṇheyya, so bhikkhu bhikkhūhi yāvatatiyaṃ samanupassitabbo tassa paṭinissaggāya, yāvatatiyañce samanupassiyamāno taṃ paṭinissajjeyya, iccetaṃ kusalaṃ, no ce paṭinissajjeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ tathāvādinā bhikkhunā akatvā anuddhammena taṃ diṭṭhiṃ appaṭinissaṭṭhena saddhiṃ sambhuñjeyya vā saṃvaseyya vā saha vā seyyaṃ kappeyya, pācittiyaṃ. Samanuddesompi ce evaṃ vadeyya: Tathāhaṃ bhagavatā dhammaṃ desitaṃ ājānāmi, yathā yeme antarāyikā dhammā vuttā bhagavatā, te paṭisevato nālaṃ antarāyāyāti. So samanuddesompi bhikkhūhi evamassa vācanayo mā āvuso samanuddesa evaṃ avaca, mā bhagavantaṃ appacikkhi, na hi sādhu bhagavato appaghānaṃ, na hi bhagavā evaṃ vadeyya, anekapariyāyena āvuso samanuddesa antarāyikā dhammā vuttā bhagavatā, alañca pana te paṭisevato antarāyāyāti. Evañca so samanuddeso bhikkhūhi vuccamāno tatheva paggaṇheyya. So samanuddeso bhikkhūhi evamassa vācaniyo: Ajjatagge te āvuso samanuddesa, na ceva so bhagavā satthā apadisitabbo. Yampi caññe samanuddesā labhanti bhikkhūhi saddhiṃ dvirattatirattaṃ sahaseyyaṃ, sāpi te natthi, carapire vinassāti. Yo pana bhikkhu jānaṃ tathānāsitaṃ samanuddesaṃ upalāpeyya vā upaṭṭhāpeyya vā sambhuñjeyya vā saha vā seyyaṃ kappeyya, pācittiyaṃ. Sappānavaggo sattamo. Yo pana bhikkhu bhikkhūhi sahadhammikaṃ vuccamāno evaṃ vadeyya: Na tāvāhaṃ āvuso etasmiṃ sikkhāpade sikkhissāmi, yāva naññaṃ bhikkhuṃ byattaṃ vinayadharaṃ paribhuñjāmīti, pācittiyaṃ. Sikkhamānena bhikkhave bhikkhunā aññātabbaṃ paribhuñjitabbaṃ paripañhitabbaṃ, ayaṃ tattha sāmīci. Yo pana bhikkhu pātimokkhe uddissamāne evaṃ vadeyya: Kiṃ panimehi buddhānubuddhakehi sikkhāpadehi uddiṭṭhehi, yāvadeva kukkuccāya vihesāya vilekhāya saṃvattantīti, sikkhāpadavivaṇṇanake pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu anvaḍḍhamāsaṃ pātimokkhe uddissamāne evaṃ vadeyya: Idāneva kho ahaṃ ājānāmi, ayampi kila dhammo suttāgato suttapariyāpanno anvaḍḍhamāsaṃ uddesaṃ āgacchatīti. Tañce bhikkhū aññe bhikkhū jāneyyuṃ: Nisinnapubbaṃ Iminā bhikkhunā dvittikkhattu pātimokkhe uddissamāne ko pana vādo bhiyoti, na ca tassa bhikkhuno aññāṇakena mutti atthi. Yañca tattha āpattiṃ āpanno, tañca yathāthamoho kāretabbo, uttariñca samoho āropetabbo, tassa te āvuso alābhā, tassa te dulladdhaṃ. Yaṃ tvaṃ pātimokkhe uddissamāne na sādhukaṃ aṭṭhikatvā manasikarosīti, idaṃ kasmiṃ mohanake pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa kupito anattamano pahārādateyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa kupito anattamano talasattikaṃ uggireyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ amūlakena saṅghādisesena anuddhaṃseyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa sañcicca kukkuccaṃ upadaheyya, itissa muhuttampi aphāsu bhavissatīti, etadeva paccayaṃ karitvānaññaṃ, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhūnaṃ daṇḍanajātānaṃ kalahajātānaṃ vivādamānānaṃ upassutiṃ tiṭṭheyya, yaṃ ime bhaṇissanti taṃ sossāmīti, etadeva paccayaṃ karitvānaññaṃ, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu dhammikānaṃ kammānaṃ chandaṃ datvā pacchā khīyanadhammaṃ āpajjeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghe vinicchayakathāya vattamānāya chandaṃ adatvā uṭṭhāyāsanā pakkameyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu samaggena saṅghena cīvaraṃ datvā pacchā khīyanadhammaṃ āpajjeyya, yathāsanthutaṃ bhikkhū saṅghikaṃ lābhaṃ pariṇāmetīti, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ saṅghikaṃ lābhaṃ pariṇataṃ puggalassa pariṇāmeyya, pācittiyaṃ. Sahadhammikavaggo aṭṭhamo. Yo pana bhikkhu rañño khattiyassa muddhābhisittassa anikkantarājake aniggataratanake pubbe appaṭisaṃvidito indakhīlaṃ atikkāmeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu ratanaṃ vā ratanasammadhaṃ vā aññatra ajjhārāmā vā ajjhāvasathā vā uggaṇheyya vā uggaṇhāpeyya vā, pācittiyaṃ. Ratanaṃ vā pana bhikkhunā ratanasammadhaṃ vā ajjhārāme vā ajjhāvasathe vā uggahetvā vā uggaṇhāpetvā vā nikkhipitabbaṃ, yassa bhavissati so harissatīti, ayaṃ tattha sāmīci. Yo pana bhikkhu santaṃ bhikkhuṃ anāpucchā vikāre kāmaṃ paviseyya aññatra tathārūpā cāyikā karaṇīyā, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aṭṭhimāyaṃ vā dantamāyaṃ vā visāṇamāyaṃ vā sūcigharaṃ kārāpeyya bhedātakaṃ, pācittiyaṃ. Navaṃ pana bhikkhunā mañcaṃ vā pīṭhaṃ vā tūlonaddhaṃ kārāpeyya uddālanakaṃ, pācittiyaṃ. Navaṃ pana bhikkhunā mañcaṃ vā pīṭhaṃ vā kārayamānena daddangulagātakaṃ kāretabbaṃ sugataṅgulena aññatra heṭṭhimāya aṭaniyā taṃ atikkāmayato chedantakaṃ, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mañcaṃ vā pīṭhaṃ vā tūlonaddhaṃ kārāpeyya uddālanakaṃ, pācittiyaṃ. Nisīdanaṃ pana bhikkhunā kārayamānena pamāṇikaṃ kāretabbaṃ, tatridaṃ pamāṇaṃ: dīghaso dve vidatthiyo sugatavidatthiyā tiriyaṃ diyaḍḍhaṃ dasā vidatthi, taṃ atikkāmayato chedantakaṃ, pācittiyaṃ. Kaṇḍuppaṭicchādiṃ pana bhikkhunā kārayamānena pamāṇikā kāretabbā, tatridaṃ pamāṇaṃ: dīghaso catasso vidatthiyo sugatavidatthiyā tiriyaṃ dve vidatthiyo, taṃ atikkāmayato chedantakaṃ, pācittiyaṃ. Vassikasāṭikaṃ pana bhikkhunā kārayamānena pamāṇikā kāretabbā, tatridaṃ pamāṇaṃ: dīghaso cha vidatthiyo sugatavidatthiyā tiriyaṃ aḍḍhateyyā, taṃ atikkāmayato chedantakaṃ, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu sugatacīvarappamāṇaṃ cīvaraṃ kārāpeyya atirekaṃ vā chedantakaṃ, pācittiyaṃ. Tatridaṃ sugatassa sugatacīvarappamāṇaṃ: dīghaso nava vidatthiyo sugatavidatthiyā tiriyaṃ cha vidatthiyo, idaṃ sugatassa sugatacīvarappamāṇaṃ. Ratanavaggo navamo. Udditvā kho āyasmanto dvenavuti pācittiyā dhammā tathāyasmante pucchāmi: kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi: kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi: kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Ime kho panāyasmanto cattāro pāṭidesanīyā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā antaragharaṃ paviṭṭhāya hatthato khādanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā sahatthā paṭiggahetvā khādeyya vā bhuñjeyya vā, pāṭidesetabbaṃ. Tena bhikkhunā kāleyhaṃ āvuso dhammaṃ āpajjiṃ asappāyaṃ pāṭidesanīyaṃ, taṃ pāṭidesemīti. Bhikkhū paneva kulesu nimantitā bhuñjanti. Tatra ce bhikkhunī vosāsamānarūpā ṭhitā hoti, idha sūpaṃ detha, idha odanaṃ dethāti. Tehi bhikkhūhi sā bhikkhunī apasādetabbā, apasakātā va bhagini eva bhikkhū bhuñjantīti. Ekassapi ce bhikkhuno nappaṭibhāseyya taṃ bhikkhuniṃ apasādetuṃ, apasakātā va bhagini eva bhikkhū bhuñjantīti paṭidesetabbaṃ. Tehi bhikkhūhi kālaihaṃ āvuso dhammaṃ apacchiṃha, asappāyaṃ pāṭidesanīyaṃ, taṃ paṭidesemāti. Yāni kho pana tāni sekasamatāni kulāni, yo pana bhikkhu tathārūpesu sekasamatesu kulesu pubbe appanimantito agilāno gālīyo vā bhojanīyaṃ vā sahatthā paṭiggahetvā gāleyyo vā bhuñjeyyo vā, paṭidesetabbaṃ. Tena bhikkhunā kālaihaṃ āvuso dhammaṃ apacchiṃ, asappāyaṃ pāṭidesanīyaṃ, taṃ paṭidesemīti. Yāni kho pana tāni āraññakāni senāsanāni sāsaṅkasamatāni sappaṭibhayāni, yo pana bhikkhu tathārūpesu senāsanesu viharanto pubbe appaṭisaṃviditaṃ gālīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā ajjhārāme sahatthā paṭiggahetvā agilāno gāleyyo vā bhuñjeyyo vā, paṭidesetabbaṃ. Tena bhikkhunā kālaihaṃ āvuso dhammaṃ apacchiṃ, asappāyaṃ pāṭidesanīyaṃ, taṃ paṭidesemīti. Uddiṭṭhā kho āyasmanto cattāro pāṭidesanīyā dhammā. Tatthāyasmante pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Ime kho panāyasmanto sekhiyā dhammā uddissaṃ āgacchanti, uddesaṃ āgacchanti. Parimaṇḍalaṃ nivāsessāmīti sikkhā karaṇīyā. Parimaṇḍalaṃ pārupissāmīti sikkhā karaṇīyā. Supaṭicchanno antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Supaṭicchanno antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Susaṃvuto antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Susaṃvuto antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Okkhittacakkhu antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Okkhittacakkhu antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na ukkhittakāya antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na ukkhittakāya antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na ujjagghikāya antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na ujjagghikāya antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Appasaddo antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Appasaddo antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na kāyappacārakaṃ antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na kāyappacārakaṃ antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na bāhuppacārakaṃ antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na bāhuppacārakaṃ antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na sīsappacārakaṃ antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na sīsappacārakaṃ antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Nakkhampakato antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Nakkhampakato antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na oguṇṭhito antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na oguṇṭhito antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na ukkuṭikāya antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na pallatthikāya antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Chabbīsattisārūpā. Sakkaccaṃ piṇḍapātaṃ paṭiggahessāmīti sikkhā karaṇīyā. Pattasaññī piṇḍapātaṃ paṭiggahessāmīti sikkhā karaṇīyā. Samasūpakaṃ piṇḍapātaṃ paṭiggahessāmīti sikkhā karaṇīyā. Samakittikaṃ piṇḍapātaṃ paṭiggahessāmīti sikkhā karaṇīyā. Sakkaccaṃ piṇḍapātaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Pattasaññī piṇḍapātaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Sapadānaṃ piṇḍapātaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Samasūpakaṃ piṇḍapātaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na thūpato omadditvā piṇḍapātaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na sūpaṃ vā byañjanaṃ vā odanaṃ paṭicchādessāmi, bhiyyo kammayattaṃ upādāyāti sikkhā karaṇīyā. Na sūpaṃ vā odanaṃ vā agilāno attano atthāya viññāpetvā bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na ucchādasaññī paresaṃ pattaṃ olokessāmīti sikkhā karaṇīyā. Nātimahantaṃ kāvalaṃ karissāmīti sikkhā karaṇīyā. Parimaṇḍalaṃ ālopaṃ karissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na anāhaṭe kāvale mukhadvāraṃ vivarissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na bhuñjamāno sabbaṃ hatthaṃ mukhe pakkhipissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na sakāvalena mukhena byāharissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na piṇḍukkhepakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na kavalāvacchedakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na avakaṇḍakārakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na hatthanigūlakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na sitthāvakārakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na jivhānicchārakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na ca pucapukārakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na sūlusūlukārakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na hatthalillehatthaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na pattanillehatthaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na oṭṭhanillehatthaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na sāmisena hatthena pānīyathālakaṃ paṭiggahessāmīti sikkhā karaṇīyā. Na sasitthakaṃ pattadhovanaṃ antaraghare chaḍḍessāmīti sikkhā karaṇīyā. Samatiṃ sabhojanapaṭisaṃyuttā. Na chattapāṇissa agilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na dantapāṇissa agilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na satthapāṇissa agilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na āvudhapāṇissa agilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na pādukāruḷhassa agilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na upāhanāruḷhassa agilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na yānāgatassa agilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na sayanāgatassa agilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na pallatthikāya nisinnassa agilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na veṭhitasīsassa agilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na akuṇṭhitasīsassa agilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na jhāmāyaṃ nisīditvā āsane nisinnassa agilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na ucce āsane nisīditvā ucce āsane nisinnassa agilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na ṭhito nisinnassa agilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na pacchato gacchanto purato gacchantassa agilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na uppathena gacchanto pathena gacchantassa agilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhā karaṇīyā. Soḷasa dhammadesanā paṭisaṃyuttā. Na ṭhito agilāno uccāraṃ vā passāvaṃ vā karissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na harite agilāno uccāraṃ vā passāvaṃ vā kheḷaṃ vā karissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na udake agilāno uccāraṃ vā passāvaṃ vā kheḷaṃ vā karissāmīti sikkhā karaṇīyā. Tayopakiṇṇakā. Uddiṭṭhā kho āyasmanto sekhiyā dhammā. Tatthāyasmante pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Ime kho panāyasmanto sattādhikaraṇasamathā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Uppannuppannānaṃ adhikaraṇānaṃ samathāya vūpasamāya sammukhāvinayo dātabbo, sativinayo dātabbo, amūḷhavinayo dātabbo. Paṭiññātakaraṇaṃ yebhuyyasikā, tassa pāpiyyasikā, tiṇṇavatthārakoti. Uddiṭṭhā kho āyasmanto sattādhikaraṇasamathā dhammā. Tatthāyasmante pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Uddiṭṭhaṃ kho āyasmanto nidānaṃ, uddiṭṭhā cattāro pārājikā dhammā, uddiṭṭhā 13 saṅghādisedhā dhammā, uddiṭṭhā dve aniyatā dhammā, uddiṭṭhā 30 nissaggiyā pācittiyā dhammā, uddiṭṭhā 92 pācittiyā dhammā, uddiṭṭhā cattāro pāṭidesanīyā dhammā, uddiṭṭhā sekhiyā dhammā, uddiṭṭhā sattādhikaraṇasamathā dhammā. Ettakantassa bhagavato suttāgataṃ suttapariyāpannaṃ anvaḍḍhamāsaṃ uddesaṃ āgacchati. Tattha sabbeheva samaggehi sammodamānehi avivadamānehi sikkhitabbaṃ.